Hello, moi naam Wikikon, apni khan sai ase Hornbill TV. North East Region Artisans khan laga handloom aro handicraft promote kuribole, marketing aro technical support dibo nimite Kanti Shilp Bazaar aro Exclusive Handloom Expo tu jai ase Urban Haat Dimapur te Development Commissioner, Ministry of Textiles, Government of India pra sponsored kuri kena. Handloom aro Handicraft Expo te bahar states pra bishi ahi kena participate kuri ase. Kanti Shilp Bazaar te 50 crafts stalls opor khuli kena ase aro Exclusive Handloom Expo te 40 handloom stalls khuli kena ase. Expo tu bujor 10 baji pra shuru kuri kena sam 5 baji tak jabo koishe, hudai din March 9 tak te. Etia moi Urban Haat Supermarket Dimapur te ahina ase. To etu Department of Textile pra etu sponsor kuri kena etu Gandhi Shilp Bazaar koi kena ja kali February 28 pra 10 din nimite etu shuru kuri kena etia jai ase. To moikhan dikha nisna moi la piche te etu alag alag states, North East states aro alag states khan pra bi etu local artisans, craftsmen khan ani kena saman khan takhan yate bikai ase. To moikhan dikha nisna etu government tu specially etu handlooms, handicraft aro artisans khan ke promote kuri kena tai khan laga saman bi bikri kuribo dibo nimite aro tai khan ke bi support kuri kena tai khan laga handlooms khan hoile bi, handicraft hoile bi, etu artisans khan, etu khan ke support kuribole laga icha pra kuri kena ase. To moikhan etia yate ground te ahi kena yate kunba officials khan bi ase, to tai khan logote bi moikhan hudi sabo kinika jai ase aro etu Gandhi Shilp Bazaar laga opor te bi moikhan jan kuri kuribo. So, thank you for joining Hornbill TV. Yes, myself, Rajiv Chandra Roy, Handicrafts Promotion Officer. All over India में जो गांधी शिल्प बाज़ार चल रहा है, तो अभी नागालैंड में भी एक गांधी शिल्प बाज़ार दिया गया है। तो अभी ये programme Nagaland Handloom and Handicrafts Corporation Limited organise कर रहा है। तो total all over India से तो अभी तक श्रीनगर, भोपाल, जयपुर, आगरा, आसाम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश से आर्टिसन पार्टिसिपेट किया है। तो इसका तो सबसे जो एक चीज़ है कि अभी इतना सारा आर्टिसन बाहर से आया है, तो यहाँ ये लोग अपना अपना जो सामान है, अपना अपना जो कल्चरल का जो सामान है, ये सब लेके आया दीमापुर में। तो अभी यहाँ कस्टमर जितना अच्छा आएगा, उनका सेलिंग भी अच्छा होगा। तो जितना अच्छा सेलिंग होगा, तो आर्टिसन भी खुश हो जाएगा, तो उनको भी और भी आगे प्रोग्राम करने का भी दिल रहेगा। Now, at present, how many stalls have been set up now? अभी तक तो यहाँ हम लोग 54 स्टॉल्स अभी तक भी है, तो और भी आर्टिसन आने वाला है, वो अभी शाम तक पहुँचेगा। The main objective is Gandhi शिल्प बाज़ार, क्योंकि all over India का हैंडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट में जो भी कल्चरल प्रोग्राम है, cultural in handicraft department, तो सबका हम लोग चाहते हैं कि एक ही अम्ब्रेला, एक ही ग्राउंड में पूरा all over India का पूरा हैंडीक्राफ्ट सामान आएगा, तो सब एक ही जगह में वो कस्टमर आने के बाद वैरायटीज सामान उन लोगों को वो देखेगा, उनको अच्छा लगेगा, वो उसको खरीदेगा। तो इसमें क्या होगा, आपका एक कल्चर का मिक्सअप होगा। तो सब दीमापुर वासी सब आइए, इस प्रोग्राम को आप देखिए। और यहाँ दूर दूर से आर्टिसन आया है, सब अपना अपना सामान लेके आया है, बहुत अट्रैक्टिव सामान लेके आया है। आपको जो आपका पसंद है, आप लोग उसको खरीद लीजिए और इसका सेलिंग बढ़ाइए। तो सेल बढ़ने से आर्टिसन लोगों को अच्छा लगेगा, वो भी दूसरा बार आप जब बुलाएंगे तब आने के लिए उनका भी दिल होगा। Yate Urban Haat Dimapur te Gandhi Shilp Bazaar ekla nohoi na, yate bi aro Exclusive Handloom Expo bi jai ase. To eki logote ekta venue te takhan etu Exclusive Handloom Expo aro Gandhi Shilp Bazaar bi eki logote jai ase. To moikhan etia etu Exclusive Handloom Expo opor te bi kinika ase etu laga jankari kuribo. To moikhan laga osor te officials bi thaka nisna tai ke bi moikhan hudi sabo. To Gandhi Shilp Bazaar bi age phale side phale jai ase, apni khan bi etu exclusive handloom expo tu jai ase. To etu expo la opor te olop koi dibi, kinika jai ase? Ours in this exclusive handloom was sponsored by the Development Commissioner Handloom, New Delhi, and organized by the Weaver Service Center, Dimapur. In this expo, exclusive handloom expo, 40 number stall is participant, some are from Assam, others Manipur, and entire the Nagaland government. So their main objective of this expo is that to actually the benefit of the weavers, we are getting the marketing stand. So I hope the local weavers will be more benefited after this.